Amen. Maar je heer, amen. Alle twee hier in salnum, bara eins og bara vera ber af þessum tíma. Og alle menn hérna, segir ekki amen alle. Takk Jesus. En veit þið að ég eitthvað svo ótrúlega spennt fyrir þessu ári. Og búin að vera að hugsa mikið og mér langar kannski að deila örlitlu sem að drottin hefur sett á mitt hjarta fyrir þetta spennandi ár sem að núna að byrja. En mér finnst alltaf betra að fara inn í orðið þegar búið að byrja. Þannig að ég ætla að byrja bara stuttabæn. Drottin, ég byrðum að opna hjarta okkar fyrir því sem að þú vilt segja hér í dag. Og drottin, ég þakka þér fyrir að ég ekki mínum krafti, heldur ég þínum. Og drottin, ég þakka þér fyrir það að ég get sleppt tökunum á því sem var til að höndla það sem að þú hefur fyrir mig í dag. Og ég kveð drottin minn og ég byrð að allir mætti gera það sama, taka lærdóm á því sem var og nota það drottin til að bera meiri ávöxt. Drottin, fyrir þig, Jesús. Og ég byrðum að blessa einn og sérhvert sem að hlusta. Og viltu gefa huggun, viltu gefa kraft og viltu gefa von. Og við byrðum í Jesu nafni. Amen. En mér langaði til að aðeins bara miðla, bara stuttlega í dag, hvað hérna drottin við sett á mitt hjarta á. Og ég byrð alltaf í svona november, þá byrð ég Guðum að tala til mín, varandi það sem hann ætlar að gera á sérsagt komandi ári. Og ég gerði það líka þessu sinni. Og mér finnst mjög mikilvægt að vera einhvern veginn að finna hjarslátt Guðs, þannig ég tala ekki bara eitthvað heldur að ég finni einhvern veginn frá Guði hvað ég á að segja. Svo er allavega hvort að það takist til. En ég byrð og hérna, og svona til þess að kannski að fara yfir síðasta ár, þá eru ótrúlega margir sem eru bara fegnir að það ár er búið. Og ég get alveg skilið það að mörguleiti. Fyrir mig og mitt hús, síðasta ár var bara alls ekki slæmt. Það var mjög gott. Og ég talaði mikið það á síðasta ári rætur og hvernig tréð, út af því að þessi myndlíking varandi tréð og hvernig við eigum að bera ávöxt, hún svo oft nefnd í ritningunum. Og það svo sérstakt þegar maður horfir á það að Guð, sko, það sem er í hennu náttúrulega er mynd af því sem að Guð er að gera í hennu andlega. Og í ár að þá höfum við staðið svolítið bara kjur, ekki sagt. Það búið að vera bara allt einhvern veginn á hraða snigilsins. Og mér finnst það góð mynd einmitt upp á tréð. Það þarf að vera á einum stað til þess að það skjóti rótum. Og ég hef líka mjög mikið talað það á þessu ári að það einmitt í erfileikum þegar það myrkur vetratíminn eða næturtíminn sem að ræturnar af trénu fara niður. Þannig að í Guðsríkinu að þá skiptir ekki öllu máli hvernig tréð lítur út fyrir ofanjörðu. Það sem að skiptir öllu máli er hvernig tréð lítur út fyrir neðan yfirborðið. Og ég held að mörgu leiti að þá hafi síðasta ár verið ótrúlega mikilvægt að staðsetja okkur á réttum stað. Við höfum verið kjör, við höfum verið í erfiðum aðstæðum, svolítið svona undir ákveðni þrýsting, óvissu. Og það hefur gert að verkum að rætur okkar hafa farið niður. Og hvað gerist, vinir, þegar rætur okkar fara niður? Þá erum við bær til að bera ávöxt. Og ég held, mín tilfinning fyrir þessu nýbyrjaða ári svo, að við munum bera mikinn ávöxt. Ég held að tími ávöxtar sé runnin upp. Og ég ætla bara að bera rosalega mikinn ávöxt. Og ég vil skora þig að gera það sama. Þetta er áriðinir þar sem við ætlum að breyta bara ákveðnum hlutum. Við ætlum að vera besta útgáfuna sjálfum okkur. Og mér finnst oft gott áramót einhvern veginn að taka svolítið svona stöðuna. Hvað vil ég sjá breytast? Og við erum alltaf búin að taka ákvörðun það á mínu heimili að við ætlum að hætta bara kökur. Í COVID að það borðum við kökur. Ég get alltaf sagt frá þessu. Nánast á hverjum einasta degi.
Það verður breyting 2021. Má ég heyra amen alveg? Þannig að við ætlum og alveg eins og við erum að gera þið veitir breytingu í hennu náttúrulega. Þú veist, varandi mataræði, varandi æfingarnar okkar. Þá líka svo mikilvægt að setja okkur í stellingu fyrir það sem að Guð ætlar að gera andlega. Ákveða, býtu, hvernig ætla ég að nálgast árið? Hvernig ætla ég að fara inn í árið og heyra frá Guði? Út af því að við þetta öll tækifæri, allt það sem að dettur í veg okkar, þetta kemur allt frá Guði. Guði er bara í öllum hlutum. Og mér langar til að lesa hérna í Jeremía 17:7. Þetta vers sem að ég elska, gersamlega elska, gert lengi. Og það stendur. Blessaður er sá sem treysti drottni. Drottin er athvarf hans. Hann er sem tré gróður sett við vatn og teygir rætur sínar að læknum. Það óttast ekki að sumarhitinn komi því að lauf þessi sígrænt, það er áhyggjulaust í þurru árferði, ber ávöxt án afláts. Vitið það, stert fólk, fólk sem er býr yfir andlegum styrk, það dettur ekki á himnum ofan. Fólk sem býr yfir andlegum styrk, býr yfir andlegum styrk út af þegar það hefur komist í gegnum óþægilegar og erfiða kringumstæður. Og vitið það, það til tvenns konar fólk. Það til fólk sem fer í gegnum kringumstæður og kemur einhvern veginn út úr erfiðum kringumstæðan gjörsamlega glansandi. Og þú finnur það, það ber með sér ákveðna auðmýkt, ákveðna reynslu, ákveðna skilling. Og svo ertu með hinn hópin sem fer í gegnum sömu kringumstæðarnar, er meittir og barðir, eins og kringumstæðar oft vilja gera okkur. En það kemur út hinum heim betrir. Og vitið það, ég búin að taka ákvörðun að ég ætla að vera í hópnum sem að kem glansend út úr kringustafanum. Og aftur, Halldór fór í gegnum þetta síðast þegar hann að talaði. Það ekki endilega kringustafuna sem við lendum í sem ákvarða hvert líf okkar stefnir. Það eru viðbrögð okkar við kringumstafanum. Og við þurfum að taka ábyrgð á okkar viðbrögðum við kringumstafanum. Ekki satt. Það svo mikilvægt að við tökum ábyrgð og við blómgumst ef við eigum að blómgast. Því að tími undir þrýsting verður styrkur. Ég ætla að segja þetta aftur, tími undir þrýsting verður styrkur. Rétt eins og þegar við förum í ræktina, þegar við tökum með blóðin, þrýstingur og tími, það gerir vöðva. Þannig að vöðvar koma þegar þú ferði í mótstöðu, vöðvar kom ekki öðruvísi. Og mér langar til að tala við okkur bara svona stuttlega í dag hvernig við getum staðsett okkur fyrir þá velvild og köllun sem að Guð hefur ákvarðað fyrir okkur árið 2021. Og mér langar til að fara örlítið í kannski vers sem að við erum búin að vera svolítið að tala úr. Og það í Lúkas. Við erum búin að vera að tala jóla og guðspjallið. En mér langar til þess að örlíti hérna í dag að tala Maríu. Af hverju fann María velvild í augum guðs? Hvað var það við Maríu sem að gerða verkum? Að hún fekk þetta ótrúlega mikilvæga hlutskipti ala upp mannsson. Spáði í köllun. Ala upp Jesu. Minnst þetta alveg magnað. En vitið það, vinir, María er ekki bara kölluð. Allir sem að heyra mitt mál í dag eru kallar af Jesu til þess að vinna á hverju verk. Og vinir það svo mikilvægt að við séum ekki bara með kölluna okkar lífi. Að við höfum ekki bara fengið spátum eitthvað. Heldur að við setjum okkur í stellingar og við tökum þátt í því að sjá þennan spátum verða veruleika fyrir líf okkar. Og veitir hvað þar til? Það þarf hugur ekki. Og ég talaði við tveimur dögum fyrir áramót, þá talaði við alla og ég sagði, veistu það alveg, ég ætla að beða Guð að gefa mig meira hugrekki. Og það það sem ég beðið fyrir þetta ár. Út að ég vil stíga enn betur inn í það sem að Guð hefur fyrir mig. En við þekkjum ekki mikið til Maríu. Við vitum að María var ung kona. Hún var valin til að vera móðir Jesu, ganga með hann og alan síðan upp. Við vitum í rauninni afskaplega lítið hana.
við höfum engan svona bakgrunn, þú veist, hvernig hún var alinn upp eða neitt slíkt. Það eina sem við sjáum að Maríu er bara þegar engillinn birtist henni. Og mér langar til að lesa hérna nokkur vers og það í Lúkasi 1 og við ætlum að byrja hérna í versi 28. Og engillinn kom til hennar og sagði, heil vert þú sem nýtur náðar eða velvildar Guðs. Drottinn er með þér. En María var hrædd við þessu orð og hugleiddi hvað þessi kveðja ætti að merkja. Og engillinn sagði við hana, óttast þú eigi María því að þú hefur fundið náð eða velvild hjá Guði. Þú munt þungu verða og son ala og þú skalt láta hann heita Jesu. Hann mun verða mikill og kallaði sonur hins hæsta. Drottinn Guð mun gefa honum hásæti Davíðs föður hans og hann mun ríkja yfir ætt Jakobs að eilífu og ríki hans mun engin endir verða. Mögnu vers. Vers 34 þá sagði María við engilinn, hvernig má þetta verða þar ef ég hef ekki karlmannskennt? Og engilinn sagði við hana, heilagur andi mun koma yfir þig og kraftur hins hæsta mun yfirskyggja þig. Þess vegna verður barnið heilagt, sonur Guðs. Elísabet frænkona þín er einnig orðin þunguð að sinni í elli sinni og þetta er sjötti mánuður hennar sem kallið var óbyrja. En Guði er engin hlutur megn. Þá sagði María, sjá, ég er ambátt drottins, verði mér eftir orðum þínum og engillinn fór burt frá henni. María hafði augljóslega köllun á sínu lífi, augljóslega. Finnst hún var valin í þetta hlutverk. En það kemur ekkit fram hvar María í rauninni var stödd þegar engillinn kom til henni og það er ekki talað að hún hafi legið á bæn frammi fyrir Guði eða verið í musterinu. Hún bara heyrði röddu engilsins, hún heyrði röddu Guðs. Og mér finnst það segja mér alveg afskaplega mikið. Og ég vil taka það og beina því til okkar öll að taka það til okkar og læra af þeirri vegferðina Maríu að hún hafði meðvitund Guð. Lífinar bjó til rými að heyra frá Guði. Og við höfum lært eitthvað á síðasta COVID ári og þá er það kannski það að allt þessi læti sem er oft fyrir utan okkur, allir þessi hraði, þú veist, öll þessi hróp, allt þetta stress er kannski einhvað sem við þurfum ekki endilega að hafa í líf okkar. Við þurfum að endurraða og forgangsraða í líf okkar þannig að Jesú komist að. Fyrir þetta ár, ég er alltaf að segja næsta ár, fyrir þetta ár, þá hef ég ákveðið að gefa Guði meiri tíma. Ég ætla að vera meðvituð hvað Guð er að segja við mig hverju sinni. Og ég ætla ekki að fara aftur í hlaupin og stressið sem ég var vön að koma mér í fyrir bara ári síðan. Það er leksían mín. Ég ætla að gera eins og María. Ég ætla að hafa eyra sem heyrir það sem að andinn segir söfniðinum. Og vinir, þegar við erum að taka til í henni ytra, tökum líka til í okkar andlega manni og gefum Guði rými til að tala við okkur. Því hann er að tala við okkur á hverjum einasta degi. Og ég get alveg sagt ykkur það, að þegar við einbyttum okkur að þessum eina, þá mun allt annað veitast okkur auki. Það stendur í reikningunni, leiti fyrst Guðs ríkisins og hans réttlætis og þá mun allt annað veitast yður og auki. Ekki vera að hlaupa langt yfir skammt. Einbyttir að þessum eina og allt annað í þínu lífi mun fara að ganga upp. Má ég heyra amen? Þannig að númer eitt, hún hafði meðvitund Guð. María hafði meðvitund. Og þegar engillinn talaði, þá heyrði hún það sem engillinn sagði og það skiptir opbóstlega miklu máli. Það er
líka gríðarlega mikilvægt að taka frá tíma, að lesa orð Guðs, að biðja, að rækta hinn andlega mann. En það líka mikilvægt og mér finnst það opposlega gott þegar ég bara í bílnum. Ég ein með sjálfum mér og ég fæ svona tíma inn á milli þar sem ég bara tala við Guð. Ég tala við hann, ég set mig ekki neina sérstaka stellingar, ég ekki háfleg, ég tala frá hjartanu. Og veitir það, ég alveg samfærum það. Guð vill ekki eitthvað svona látbragð frá okkur. Hann vill sannleikan. Hann vill að við komum fram fyrir sig bara eins og við erum. Þannig í staðan fyrir að setja okkur í eitthvað stellingar og haldið þetta sé eitthvað meiri hættar mál að tala við drottinn, þá það ekki. Hann heyrir og sér hugsanir þínar en hann elskar eiga samfélag við okkur. Þannig að við erum meðvituð. Eyðum tíma og forgangsröðum tíma fyrir hann. Númer tvö, það sem að minnst alveg magnað og þetta eitthvað sem ég þarf að efla mig í. María var tilbúin. Ég þarf svolítið að vinna í þessu. Þegar Guð kallar mig, þá ég alltaf bara svona í alvörunni Guð. Ertu að kalla mig í þetta? En þessi bara miklu betri. Og ég einhvern veginn, ég efast stundum köllun Guðs. En Guð efast ekki köllun sína og lífi okkar. Hann gerir það ekki. Og hann ætlast ekki til að við þurfum að vinna eitthvað stórkostlega verk. Hann mun vinna verkið í okkur. Og það yfirleitt meiri sér gott. Þegar maður upplýðir sig ekki sterkan því að það kennir, rýtningin kennir að máttur Guðs felst í okkar veikleika. En það líka mikilvægt að þegar Guð kallar okkur að við hlaupum ekki hingu og þangu og segja henn drottinn veldu þennan frekar. Gerum eins og María. Verum tilbúin. Og sjáðu hvað hún segir hérna í loka versunum. Hún segir sjá. Sjá, ég ambátt drottins, verði mér eftir orðum þínum. Hún heyrðir þetta Guðs. Guð fór fram á eitthvað við Maríu og hún sagði, verði mér eftir orðum þínum. Hún var tilbúin. Og mættu við, vinir, vera tilbúin fyrir það sem að Guð ætlar að gera á þessu ári. Þriðja atriði sem ég langa til þess að sýna ykkur fram á. Það framkvæmt. Og við höfum nú oft talað það, vitið það, trúin ennabla döið án verka. Og fólk talar ég þarf nú ekki að gera neitt rosalega mikið í Guðsíkinu. Staðreyndin er svo þegar Guð hefur áhrif á hjarta þitt. Að þá mun það alltaf lýsa sér í öllu því sem að þú tekur þig fyrir hendur. Framkvæmt á því sem að Guð hefur sett innra með þér skipti svo miklu máli. Og mjög margir í gegnum tíðina hafa verið svolítið í hlutleysi skýr sem kannski allt í lagi á tímum COVID og öðru slíku. En vinir, ég hef á tilfinningunni á þessu ári, þá mun fólk fara að setja í gírin og það mun upplifa alveg með nýjum hætti hvað það mikil blessun að vera þessi farfugur fyrir Guð, fyrir heilagan anda. Út af því að við erum ekki bara sköpuð til þess að vera eiland. Við erum sköpuð til þess að vera í tengingum við annað fólk. Og vitið það, stæðstur er sá sem þjónar. Við erum kölluð í þjónustu. Við erum kölluð til þess að þjóna öllu fólki. Elska fólk til lífs. Elska fólk og tegja hendur okkar. Og stendur nefnilega í opinbunnabókinni eftir því sem að tíminn færist nær. Þá mun kærleikur kólna. Og minnst í stundum sjá þetta, fólk svona, nei, veistu það, ég ætla bara vera bara heimi hjá mér, ég ætla ekkert að rétta hjálpar hönd, ég bara nóg með mig og mína. Pössum okkur á því að þegar Guð hellir einhverju blessun í okkar kér, að það sem meir en bara fyrir okkur. Við eigum að sulla blessunni sem að Guð setur inn í líf okkar til allra þá sem í kringum okkur. Við eigum að vera eins og stendur í Sálmi 23 bikar sem flæðir yfir. Vinir, fólk á að upplifa náð og sannleik þegar kemur í tæri við okkur. Og náðin þannig að hún ekki bara fyrir mig, hún velvildin, hún kemur yfir á aðra. Við snertum annað fólk með velvild Guðs.
Má ég heyra með? Þannig að alla ætlar að gera meira á þessu ári. En hún var tilbúin vinir. Og oft upplifum við, eins og við sem ekkit endilega besta manneskinn í jobbið. En ef við Guð hefur kallað þig, þá hefur Guð trúað þér. Og ég hef allavega fundið fyrir því að köllum mín virðist oft að liggja þar sem minn mesti sársökjar. Þar sem að Guð hefur tekið mig gegnum einhverja erfileika, þar hef ég eitthvað að gefa. Þannig að vinir, við erum ekki bara heyrendur, við erum líka gerendur, framkvæmt. Það ekki nóg að vita köllunni, það ekki nóg að fá spátuminn. Við þurfum að stíga fram í smörninguna. Og mér langar líka til að minna ykkur á það var að stíga fram í smörningu sína. Jesú var ekki kallaður Kristur fyrr en hann steig inn í þjónustu sína. Kristur þýður nefnilega hinn smörði. Það sama gildur okkur. Það kemur þessi smörning inn í líf okkar þegar við göngum inn í tilgang okkar. Þegar við göngum í þjónustu þá kemur smörning. Og margir kannski spyrja sig smörning hvað því það. Biblían kennir að smörningin hún brýtur okið. Það er kraftur Guðs í líf okkar sem að brýtur það ok leið og við göngum inn í þjónustu. Þannig að ekki missa þeirri smörningu sem felst í að stíga inn í þjónustu. Númer þrjú framkvæmt. Númer fjögur tenging. Ég hef tekið eftir því að tengingar við fólk skiptir gríðarlega miklu máli. Við þurfum að velja þá sem í kringum okkur. Og María, engillinn sagði við hana, hann sagði frændkona þín Elisabeth. Elisabeth var töluvert eldri María. Og hvað gerir María þegar engillinn fer? Hún flýtir sér til Elisabethar. Og þegar hún kemur til Elisabethar þá vitum við hvað gerist. Lofurðið það stekkur í maganum hennar, ekki satt. Og það það sem að gerist, þegar við erum í kringum fólk sem að hefur eitthvað að segja við okkur. Veitir það, ég hérna, þroskaðist alveg óbúslega mikið þegar ég fekk mentor í mitt líf. Og ég mæli með því á göngun með Guði að þú hafir eitthvað sem þú getur leita til, sem að þú getur þegið ráðlegginga frá, eitthvað sem að aðstoði á göngun með Guði. Okkur er ekki ætlað að vera eiland. Og það sem skiptir líka ótrúlega miklu máli, vinir, að við pössum hverjir eru í okkar innsta hring. Að við veljum vel vin okkar. Að við veljum ekki fólk sem að gera bátinn okkar lekan. Út að það eru sumir sem eru bara í því að gera göt á bátinn okkar. Hvað gerist þegar komið göt á bátinn? Hann sekkur. Og vinir, við eigum ekki að vera með vini sem að gera bátinn okkar lekan. Heldur eigum við að leita til fólk sem hefur kannski meiri reynslu, er búin að komast í gegnum kringumstæðarnar. Og eins og ég talaði um áðan, er glansandi. Af reynslunni, kemur út betri en ekki betur. Leitum í þannig fólk og viti menn þeim muni sjá hvernig það hefur áhrif á allan framgang ykkar í Guðsíkinu. Þannig að númer fjögur tenging skiptir rosalega miklu máli. Og númer fimm, fimmta atriði sem ég vil benda ykkur á sem að María gerði. Hún játaði. Lofur Guðs fyrir lífsitt. Hún hóf lofsöng stendur í kaflanum. Hún var ekki bara tilbúin. Hún var ekki bara í startólunum. Hún framkvæmdi. Hún hafði réttu tengingarnar. Svo fór hún að lofa Guð. Svo fór hún að lofa Guð. Og hvað gerist vinir þegar við förum að lofa Guð og við förum að lýsa yfir lofurðum Guðs fyrir líf okkar? Þá sjáum við hvernig nýtt verður til. Hvernig skapaði Jesú heiminn? Hann talaði. Og hann hefur gefið okkur upprisu kraft sem býr innan með okkur. Þannig ef þú vilt sjá eitthvað í lífiðinu, talaðu út það sem að Guð hefur gefið inn í hjarta þitt. Talaðu það út.
og ekki bíða eftir að sjá hlutina verða veruleika áður hún byrja að lofa hann. Það sem að við gerum, við fáum orð frá Guði, við fáum köllin frá Guði og við förum strax að lofa hann. Við förum að segja drottinn, ég þakka þér að þú ert stór og þú ert mikill og þú hefur gjört furðuverk og þú ætlar að nota það litla sem ég hef fram að færa og þú mynd blessa það margfallega. Þannig að mér langar til að lesa fyrir ykkur það sem að María gerði og þetta svo magnað og ég vona svo sannarlega að við getum tilengjað okkur það. Lofsöngur. Og í versi 48 það stendur svo Því að hann hefur litið til ambáttar sinnar í smæð hennar. Héðan af munu allar kynslóði með sæla segja. Númer 49. Því að mikla hluti hefur hinn voldið við mig gert og heilagt nafn hans. Hún lýsir því yfir hver hann Hún lýsir því yfir að Guð stór og hann mikill. En vinir hún gerir meir en það. Hún lýsir því líka yfir hver hún í honum. Og vinir, þegar Guð hefur kallað okkur og allir sem að horfa á mig í dag eru með köllin frá Guði. Allir. Ef að Guð hefur kallað þig, þá engin annar sem að getur unnið þitt verk nema þú. Engin annar. Ef að Guð hefur kallað þig, þá hefur hann fulla trúa þig líka. Og vinir, ég trúi því að þetta ár þar sem að við munum sjá reisa sigra. Af hverju? Því að það verði ekki bara möguleikar. Við munum sjá möguleikana verða að veruleika. Fólk mun raunverulega stíga inn í þau tækifæri sem að Guð hefur fyrir viðkomandi. Og þetta árið, vinir, þar sem við dustum rykið af öllum þeim spádómum sem hafa verið talaðar yfir líf okkar. Við dustum rykið að þeim og við segjum drottinn, ég ætla að stíga fram sem aldrei fyrr. Ég ætla að stíga fram og ég ætla að sjá þessi lofvörð verða veruleika. Ég ætla að vera eins og María, ég ætla að vera tilbúin. Og ég ætla að vera meir en tilbúin. Ég ætla að framkoma bara leið og þú gefur mér leiði til. Og ég ætla að lofa þig og ég ætla að passa tengingarna mínar. Ég ætla að leita til fólk sem að veit jafnvel meira en ég veit. Og ég ætla að vera blessuð. Og ég ætla að bera ávöxt. Alveg sama hvaða tíð að koma. Ég ætla að bera ávöxt. Jafnvel í þurrka tíð. Skiptir engu máli. Því að rætur mínar eru komna niður. Og ég mun ekki láta af að bera ávöxt. Þannig í dag, þá vil ég koma með áskorun. Hún til mín. Hún líka til allra okkar. Hvernig getum við tekið fyrsta skrefið í að sjá köllum Guðs og tilgang með okkar lífi verða veruleika? Margir eru þegar með ykkur mætti stignir inn en ég trúi því að við erum bara að byrja að smakka það sem að Guð hefur fyrir okkur. Þannig að mér langar til þess að enda í bæn. Drottinn, ég þakka þér fyrir náð þín og miskun og trúfesti. Ég þakka þér fyrir að drottinn minn að þú ert stærri, þú ert meiri. Þú ert meiri en alla kringustæður. Þú ert stærri en allt, drottinn. Og ég þakka þér fyrir að upprisu kraftur þinn, Jesús, býr í hjartanu. Það þýðir að ég geti risið upp úr öllum kringumstæðum og ég geti séð drottinn minn nýjan dag, nýja tíð og nýja von. Og drottinn, þetta ekki bara árið sem að við munum tala hvað verður frábært. Þetta árið þar sem að við munum ganga inn í það sem frábært. Við munum ekki bara sjá það með augunum, við munum sjá það með allri okkar veru. Gefðu okkur náð til að setja þig í fyrsta sæti. Drottinn, þegar við höfum þig í fyrsta sæti, þá mun allt annað veitast mér að auki. Ég veit betri mamma, ég veit betri maki. Ég veit betri manneskja og ég get alla hluti því að þú ert með mér. Og drottinn ég byrð fyrir einum og sérhverjum. Drottinn að við fáum ná til þess að rísa upp og vera það sem að við erum kölluð til þess að vera. Og við byrðum í Jesu nafni. Ef að þú þekkir ekki Jesu og þeir langar til þess að taka mótunum inn í hjarta þitt, þá hvetir til þess að endur taka bænina, þessa bæn sem að ég að fara með
eftir mér. Kæri Jesús, ég biðum að koma inn í hjarta mitt í dag. Ég biðum að hreinsa mig með blóði þínu. Ég biðum að fyrirgefa mér sérhverja synd. Ég biðum að fylla mig af heilugum anda. Viltu ganga með mér hvern einasta dag? Drottinn Jesús, ég þakka þér að ég þitt barn í Jesu nafni. Amen og amen. Drottinn bless ykkur og varviti í Jesu nafni. Amen.